Nakagraduar ka na ading ko. Nalpasan ti pa ng paadal ko kan ka. Agsapol ka iti panggadam, tapno makapagtrabaho ka matan. Wan manang. Dakal kan, kan napaadal kan. Isong agtrabaho ka, para iti panagbiag mo. Wan manang. Natungpal ko ti karik iti day dinanang, apagadalin ka. Kat naimbag ta sinaysaya at mo, kat nakalpas ka. Agyamanak iti pa ng paadal mo kanyak, manang. Manong Bernard, sikang gayam. Awan ni Manang Melba. Ada ka no pag nada itang agagayam. Ngam umunag kalat na amanong, umay ka. Agyaman na. Agtugaw ka, taanak mangisagana iti merienda. Saanan? Saan man manong, mabiit na ang tamangisagana ak iti merienda. Agmeriendatan Manong Bernard. Anita, adda ka din boyfriend mo? Awan pa'y. Apay nga awan pa'y. Makiayan-ayatak to. No addan ton masarakak akas ken ka. Apalak unay ni Manang Melba. Gaputa si Kati kaayan-ayat na. Kuma, siyak tinagbalin a kaayan-ayat mo. Anyakit ko man aragsak ko. Anya? Ngam sayang. Ngamin, ni Manang ko tinaram mo. Di mo laam mo analaos ti panagayat ko kan ka. Ngam ingkar karigatak alinipat data panagayat ko kan ka. Gapot na kaayan-ayat mo mat ni Manang ko. Ako, Anita. Kaya't kang agawan kin ni Manang ko. Gapot na amok amayat naktumatlaan. Ngam, sanan. Ngamin, isuti ng paadal kanya. Anita. Timak, pinagpatang Manong Bernard. Sikat ay ayatak, Anita. Day tatipod no. Pudno ka ditimbagang. Day tatipod no arik na. Ngam sayang, gapot a boyfriend na kanimanang ko. Awan mabalin na. No sikamat tipod no nga ay ayatak. Ngam, kasanon ni Manang ko. Waswasak ti ayan ayat mi. Ket datan ti agayan ayat. Kayat ko abalik sa mga ayatan nak, Anita. Wan, ay-ayatan ka, Manong Bernard. Sikat ay ayatak. Saan animanang mo? Manong Bernard. Di nakawagan iti Manong. Bernard ko namlatan. Bernard. Kasta, nasabit adanggan. Bernard. Manipod ita. Sikanti kaayan ayat ko. Inuroray da ka. Tada kaya't binaibaga. Manang Melba. Jack, amo nga da kagayang bito'y balay, Bernard. Wen, Melba. Inuray da ka. Tada ipod numikan ka, Manang. Anya day ta? Manang. Saan asikatipod nung ay ayatan ni Bernard? Nudik. Siya. Anya? Sorry, Melba. Ngam ni Anita tipod nung ay ayatak. Italangan na kami risak. Asaan gayam arumbang nga itultuloy tati ayan ayat ta. Gaputa sa bali mati ay ayatak. Anya? Ipagarup ko na ay ayatan ka. Ngam saan gayam. Ni Anita ti ay ayatak. Ay ayatan ka, Mat, Bernard. Ay ayatan ka unay, Anita. Awanan kayo itibain! Tagin naga kayo pa iti sangwanak! Huston, di mo ibasnot kina Anita tabag mo. Umanaw kayo iti sangok! Tanaw! Manang,
Di mo iparasak dagiti kawas ko. Agparbang ka ko, ma, Melba. Sige, Anita. Alaam amin akawas mo ta pumanaw kan dito balay. Total, napaadal ka na. Awanan pagrabangakan ka. Manang, Impay ko amin akwartakan ka. Agraman boyfriend ko, inagaw mo! ngam nabayagan asyak day ayatan ni Bernard. Huston, Melba. Di mon kabilan ni Anita. May saka! Sige. Ipapas mo kanyak ti sakit tinakan mo, Melba. Basol ko dayto eh. Awan basol ni Anita. Bidot ko. Taapay nga intuloy ko ti ayan-ayat ta. Idinto ni Anita ti ay-ayatek. Panagin ko kunala ka diti kinaragsak mo. Bayat ti panagkuykuyog ta. Dagiti arakop, kan agag mo kanyak. Panagin ko kunala ka di dagiti amin nga arapap ta. Kunam nga kalay sata. Apa man na makagraduar ni Anita. Nga maapay akastoy. Ay, ayatan ka unay, Bernard. Pakawan anak, Melba. Jakon mailibak ti pudno arik nak ita. Ay-ayatek ni Anita. Ay ayatak mat ni Bernard, manang. Pumanaw kayo ni Tisangok! Diyak kaya ta makita kayo nga oray iti kanuman! Agyan kan dito dagos ko, Anita. Ket agurnong ta, para iti panagkalaysa ta. At dabas sit urnong ko, ngam santay nga umdas. Sige, Bernard. Paikalay sa akan ka. Ada na talga na trabaho. Iso asaan ta amarigatan. Agsapulak iti panggadak. Tapno makaurnong ta. Ngam. Pampanunutak ni Manang Melba. Nasakit tinakam na kanya. Awan mabalin na. Gapo ta talaga asi kay tayo ayatak. Siyak ti ayan ti bidot, Anita. Bernard. Adda ni Melba daytan. Numapakawan na ta, wano saan. Bidot samat dayto nga inaramid ta, Bernard. Sinaktan ta ni Manang Melba. Naging nagagtakay ngamin iti sango na. Inagkan kay ti sango na. Tapno mamati asi ka ti ay ayatak. Saan mo na pananutin ni Melba? Agbaaw tumat lang ti pungtot na. Numasarakan na ti lalaki at talaga, aparakan kwa na. Manon abulan tinapalabas, sipod pimanawak ijibalay. Saan kumitin anakit kita ni Manang Melba? Pada sa masarungkaran. Saan ka kadi asumurot iti sa sarungkar ko? Saanan? Tamok nga dadala nga gumura na makita nak. Sige, sarungkarak tungarod ni Manang Melba. Anya ti mayam. Pinapanaw kan dito balay. Awan ka di karbangak nga agawid dito balay. Tawid ko dito abalay. Kat nalpas kon ti pagrabangakan ka. Iso nga awanan karbangam dito balay. Saan na kami kadilat ta mapakawan kini Bernard, Manang? Saan, Apulos? Diyak kaya takastoy ti mapaspasamak kadata, Manang. Pues, waswasam ti ayan-ayat yung ka ni Bernard. Tano saan? Agnanayon mat, akagkura ka. Isumat lagayam akaingingas mo ni Melba, Anita. Taagkabsat kayo matgayam. Nana. Basol ko, no apay akastoy tinapasamak, nanang. Talagaan asakit na ito'y para kini Melba, anak ko. Plano mi kini Anita tagkalaysa, nanang. Nga magurnong kami pay para itidayta. Sige, awan makunak itidayta. Anyang arod no talaga ada kayo adwa tagin indayat. Ngamnasken apabaawan nyo ti pungtot ni Melba kada kayo. Wan, Nana. Saan anasayaat nga dagsaksakit tinakam na kada kayo, bayat tingkay panagkalaysa. Saan a kumpleto tiragsak yun no kasta? Nang runa kat kabsat mo pa imat nga rod, Anita. Sabagay, saan kami pa nakasagana itang agkalaysa, nanang?
Sapay la kuma, tamapakawan na kaminto ni Manang Melba, nana. Ngem no saan na ta mapakawan? Adakan ko na daytan, Anita. Kat saan nga iso tilapad, iti panagkalay sata. Ay! Kasta gayam, ti pakasarita, anti-boyfriend mo. Wanda ni ka, kat aging gayta, kaguran akpailaang tikapsat ko. Ay! Kasanumat nga min, nagwapo kaya ti boyfriend mo. Kat inagaw mo pa iti kabsat mo. Saan ko nga inagaw? We, tanya nga rod nga iti awag mo iti inaramid mo. Saan ka di nga inagaw mo ti boyfriend na? Siyang tay ayatan ni Bernard. Ay, nauray pa eh. Ay, mas dawak man ka ni Bernard. Saan nagayam nga ay ayatan ni Manang mo? Ngam intuloy na lahat ti ayan-ayat da? Danica. Ang mala sapay la ko mata maurnos yung agkabsat ti langen-langen nyo. Sapay ko matakas na, Danica. Ay, panag-aawid gaya man. Umay kan. Ay, umay nakakadisukunan ti boyfriend mo. Well, Danica. Ay, kasla kayat ko nga agawin kan ka ni Bernard. Anya? Gwapo kaya! Makapa-in-love! Aw, kaano kayong agkalaysa? Mabalinaw dagiti tarakan ko ababaw para iti kalaysa ayaw. Saan pa nga ita, tatang? Kurang pa iti urnong mi, tata. Apay, ang grande ayat ti kalaysa ayaw. Saan matkit di, tatang? Urayan mila ang amapakawan na kami ni Manang Melba. Kaanong tupay ngay? Agkalaysa kayo kitdain. Tanay, bakit kanlakay kamin kaninhanang mau, Bernard? Kaya't maintimadan iti apaw. Tatang. Kaano kayo nga ron nga agkalaysa? Inton awan kamin abiyag? Sige, tatang. Agkalaysa kamin kini Anita. Ngam, Bernard. Agkalaysa kayaw na. Inakasarita ni Melba. Saanin, tatang? Siya kunti makisarita kini Melba. Saan nak nga isurot? Siya klatan. Amang ano agtali na itigura na. No makita na taadwa. Ipakaamok to kada kayo. No anyati ko nana. Sika. Mabalin ka di apa unaganak. Sige, umunag ka. Agtugaw ka. Agyamanak. Anya ti gagaram. Imbagak mo ten adikay kayat amakita kini Anita. Melba, pakawanan na ko ma. Ay ayaten ka, Bernard. Ay ayaten ka, unay-unay. Pakawanan na ko ma, Melba. Awan makita ka pareko. Iti ayan ayat ta. Agpada tamot anaragsak. Pudno. Gamiti ka unggak. At dalat ta panagkadkad ko. Tunggal agkang ka. Ni Anita ti adday ti panunat ko. Bernard. Agkalaysa kami kini Anita. Kat sapay la ko ma. Tama punas matan tiguram iti kapsat ko. Agkalaysa kayon ka ni Anita. Ano kasta? Talaga nga rot nga iso ti ay-ayatam. Wen. Kat amok ang makasarak kan tumatlang iti lalaki at talaga aparakan ka. Bernard. Ay ayatak ni Anita. Kat pulos ajak to saktan tirek nana. Ipatag. Kan ayatak aginggat ingkana. Sige. Agkalaysa kayo. Awanin mabalin ko no talaga nga iso ti kayat mo. Ngam no ita. Nasakit unay para kanya. Gaputan na po no, ti panagayat ko kanya. Ay ayatan ka unay, Bernard. Sorry, Melba. Kat agyamanak. Taintulok mo ti panagkalay sami kini Anita.
Kasta tinasao ni Melba, Anita. Bernard, No payaging gaita, kat nasakit tinakam na. Ngam si tutulok iti panagkalaysata. maasyanak mat kanimanang Melba. Ngamin, no siyak nga tatiad day ti kasasaad na. Anya nga tamat daramidan. Inagaw ka kankwana. Kunaan ta na kasta. Ngam si kati ay ayatag. Bernard, Agkalaysatan. Kaskid daw datatang kananan. Ay, ala! Makapimpintas ka itaakalaysam, Anita! agyaman na gani ka. Ay, Bernard! Ay na, nagwapo ka! Agyaman akdani ka. Ay, ato ti regalo kada kayo. Diyak binungunan ta nagdakkel. Nagpuskol ngamin na ulos daytoy. Agyaman kami, Dani ka. Bernard, saan ngay may nimanang Melba iti simbaan? Saan mo na panunutan ni manang mo? Ta siguro, saan nakakabalan nga imatangan ti panagkalaysata? Maawatak matkiti. Tatalagaan na sakit para kan kuana ti panagkalaysata. Manang? Melba, Diyak ko makayat nagpakita kada kayo. Gaputa na sakit. Kan tungpakanyak daytoy. Ngam nakaamirisak arumbang nga aklonag ti amin. Iso adi nagdagos ko tinapan gimatang iti regalo kada kayo. Ato Saan nga importante ti regalo, manang? No di kat ti kaadam. kablaawan kayo. Manang, Inkadang ko ti umadayo. Agabrudak tapno makalipatak. agabrot ka. Uwen, kat idaw-dawat ko ti agnanayo. Aragsakyo. aging gaita, at dapay lang ni manang Melba ija abroad, Mr. Lonely. Kat nakasarak matan ijay iti foreigner, akatakunay-nay na iti biyag. Kat ita, adaan kami matan kini Bernard iti duwang anak. Daytoy iti pakasaritaat, kat agyaman ak iti ingkay panangidrama. To'y pagayam mo, Anita. Agyaman ak pagayam Anita iti daytoy apakasaritaam. No naikari aparaken ka, uray kasano ti ingkay panagsina, agsinnoblian kayon tulatta. Tinapasama kada kayo katwagas, tapno masarakan ni manang mo tinaikari aparaken kuana. Alakastan, ket agnanayon kuma ti kinaragsakyo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Anita at taga Madela Quirino. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez ken sound effects Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, na imbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Anita, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, mababainak tunggal maipalagip kanyak tinaramidak idi napalabas. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Anita, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay na, makaginawat ang mga tanlakay. Naka-abroaden ni ang taon nga anak ta. Isumutin ati makaamo amang paadal kin ni Marvin na kabsat na. Dwalaangan atawon kat agradwarang. Anyam kasla ka babae na. Nga iso ti mangibakla iti obligasyon ta kuma. Apay kumaamabain ka. Rumbang laang atulungan na tamag. Tapi nagadal ta ka nga raw.
Wen ata obligasyon taday ta kas naganak. Rumbang ko mga agurnong meten para itibagi na. Ken para iti agbalinto meta pamilyana. Ti pamilyanan to ti mairanaw kasta. Agsubad pa'y mata kadagiti amin arigrigat tanang paadal kan kuana. Ay, baglakit din, tanasingpet day jay nga anak ta. Wen lata amin nga ibagam ken kuana. Angam kinapudno na, mababain na kon, bakay. Oh, nagpawitan ti kabsat mo, Marvin. At ti allowance mo, kan ti pag-tuition mo. Agyaman nak nanang. Ay, naimbaglakit din ata naka-abroadan ni Manong. Kunak no saan ko na maituloy ti panagadal ko. Dahita ti pagsayatan na ano na pagadal dagiti anak. Isudan tumot lang ti mang tulong kadagiti naganak da. Iso asika Marvin. Tuladom to ni Manong Mau. Amagan no addan ton trabaho kat mga sawa kan taon. Malipatan na kami anang padal kan ka. Uy nanang, tuladot ni Manong. Aginot ka iti kwarta. Saan agaputad da ipaw-paw iti kabsat Mau. Kat agbalin kamutan agastador. Uy nanang, mabainak ba't ka ni Manong? Anak, naala kong timpaw it mo. Naitid kumutan ti allowance kan pag-tuition di aday. Nasayaat nga ron no kasta, nanan. Tinabati, para kada kayo day jay. Igatang yu di masapsapol di tabalay. Ay katagyaman na ka anak ko. Kumusta ka ngay mo't dita? Saan ka kadi mo la marigatan iti trabaho? Saan ko ang maibagaan narigat, nanan? Diyak mo't maibagaan na laka. Narigrigat ti agtalon. Ay katagan anad ka nga rod akanayon dita, anak ko. Unanang, katuray da kayo. Agan anad kayo mat dita. Wow, nanak ko! Talaga nagbiit ti panaglabas ti aldawan niya, bakit? Agturupusen ti inaudita. Wun nga rod lakay. Ay, ungayam. Imawag ni Anton. Agawid ka no inton graduation ni Marvin. Naikat nagsaya atin ngay no kasta. Wun nga rod lakay. Kaya't namot nga imatangan at ipanaggraduar ti pinagadal na akabsat na. Ay sigurado nga isaganaan na lakit da iti panagraduar ti kabsat na. Nangipaw iti paggatang iti baboy lakay. Partyento ka no iti isasangput na. Kan sagana na mutan iti panagraduar ti kabsat na. Awan pa'y ti kabsat mo, Marvin. Saan samot ang makasambaw? Aguray tayo bit nanang. Saan tayo pa'y nga gawin? Kaya't kung ag-picture kami ka ni Manong. Congratulations, Marvin, natin ko. Ay, Manong! Kunak tupay ka ta makasambot ka. Uray nalpasan ti graduation. Kaya't ka makapicture. Ngam, sakbay na. Adda iyam amok kada kayo. Nanang, Marvin. Isu ni Marisa, kayan ayat ko. Naamamok iji abroad. Marisa, isu ni Nanang. Ken isumat ni Marvin akabsat ko. Naimbagal daw yun, Nana. Congratulations, Marvin. Thank you, Manang. Naimbag nga aldaw mo mo't balasan ko. Agpicture kayo nga rodan iti kabsat mo. Taagawid tayo. Agur-ura yun ni tatang yu ije balay. Anya, saan kan nga agsubli ijay abroad? Saan Nanang? Plano mi ngamin kan ni Marisa nga agkasar kamin. Kasta ka day. Kahit anya nga ron ti trabaho yu dito. Agbiro kami iti pagtrabahuan mi dito, Nanang. Pag nayunan mi ti urnong mi, tagpatakder kami iti balay. Ala kat adda kada kayo day ta. Nanang, tatang, itatanagawid din ni Marisa iti ayanda. At ay bagak kada kayo. Tapno saan kayon to amakmaklaat? Anya day ta, anak ko. Ada anak ni Marisa. Ngam pinanawan tinakasigugkan kwa na. Tapamilyadon day di alalaki. Anya?
Nagado di ta babalasang tipay adda anak na ti ikasarma. Ay panawa mo na di babae. Agsubli ka lang ni di abroad. Saan mo adadaulan ti biyag mo? Gapula ang iti addan anak na babae. Nanang, ay ayatak ni Marisa. Nakaturpos matan ni Marvin. Isu ajak kayatan ti umadayo. Kayat kumatan ti mangbukal iti bukod ko a pamilya. Saan kumat nga iparit ang mga sawakan? Ngam saan kumamat nga iti babae ana-anakan? Awan lat sa balin ay babae dita. Bay amlatan, bakit? Nuan niya ti kayat ta anak mo. Ay na, syakti na. Rombang laang akitaak mo't at ipagsayaatan ti anak ta. Dayjay ki din babae ti mairanaw. Awan mat siguro dakas na, nanang. Ay saan? Sa anak nga manugaw? Ay, Nanang, ti desisyon ko ti masurot. Tasyak ti makiden na. Nanang, awan pa'y sinupring ko apagayatan nyo. Sinurot ko amin akayat yo. Ngam no maipapan iti babae ama kadenak iti tong palbiag ko ti desisyonan nyo. Pasensya kayon. Ngam di tamot na nasupringan kayo. Anya? nagdakkel mati patpatakder da abalay da, bakit? Pweh! Oray dakkel! Tasob-sobra ba't ti sabali a lalaki jay babae nga asawaan na? Awatem kadilatan, bakit? Isungarod mo ti pakaragsakan ti anak ta. Ay, jak maawat da jay a babae ngagbalin a manugang! Ay, saus, saan mo apakpakitaan iti maday? Tama nga no agkontra kayo iti anak ta. Dayjay ki din a babae ti kanunungam. Kanunungak ida, tawan mo't dakas ngar aramiden da. Inuray dalagayam amalpas ti kasarda, sada inala ti anak ni Marisa. Dakkel mo't gayamain, sa nga pulon ti tawin na. Awan bibiyang ka. Dayjay ki din nga ubeng, ti mairanod iti nagbambanugan ti anak ta, kadi namot kapkapin anaw. Ketanya nga rod ngay, awan maaramidam at ay sumot ti kayat ti anak mo. Ay nalakay, nilaangan Marvin, tinamnamaan ta. Bareng makasapul mo't iti napintas at trabaho na. Sana bali tanakapasamutan iti board exam. Bareng iti kasta. Saan to nga agrigat ti bangunin na may ta pamilya na. Nanang, alaan nyo na ito'y. Tapnada si daan nyo kanitatang. Ay saanan? Diyan kaya ti sobra? Saan asubsobra da ito'y nanang? Kagagaok laang. Kasano ang makasigurado asaan sobra dayta, No kayat yo, umay kayo laangan iji balay. Tada kayo ti aggao, nanang. Saan kami pa'y anangan? Ino na kayo nga imay pinadiguan. Ay sana balasang kao. No sana kayat ni nanang mo day ta sidaan. Siya kuntimang sida. Ala, yagmaw tapno makasublikan di tabalayaw. Amangan no agururay ti asawam, amangan no mabisinain. Oh, Anita, saan mo na apagpabainan ti manugang ta? Amangan no agipulong iti asawa na. Awan bibiyang ko no agipulong. Makamu ka no agipulong iti anak mo. Saan amabalain aguraan nak ni Anton? Tasyak tinana. Sika lang nga ruden ti padiguan da. Di ka kitagiyaman. Masurunak nga road, taisuda nga agi na ti mairanranod iti nagbambanugan jay anak ta. Ket anya nga rod ngay, ket asawa na ni Marisa. Good morning, Lola. Yagyon ti walis. Tasya kun ti mangituloy iti walwalisan niyo. Lola, saan dak ka di amangag? Hala, tulang samutan ni Lola. Saan atulang? Saan ka lang akayat akasaw? Ay, Lola, kayat yo ka di.
ta siya kung ti mangituloy iti walwalisan nyo. Sanon, siyakon. Kan mabalin ka di di nakasasaw. O sige nga rod, Lola. No saan nyo akayat? Ala, panawan nak ditoy. Ta saan ka akayat makita? Ay, Lola. Mabalin ka di at dumawatak iti bungat Indian mango yo? Malamapan kan, uray ibusem amin abungan na. Total, agbibisin kayo lang agina. May samot na iya Marvin. Nakabirok iti trabaho na iya Manila. Ngam nakasikaw, kapilitan na nagkabalaydan adida pa'y nagkasar. Ay, unayain. Imbag pa'y nga rod ni Anton ta nagkasardan kini Marisa. Awan pa'y nasaya at kadakwada. Nimat Anton, agpapaadal iti saan na aputot. Angam, apay nga tabakay. Nabayagdan nga agasawa kini Marisa. Ngam, apay nga awan pa'y anak da. Wan nga agpaysaw. Apay ngay asaan da amaadaan iti anak. Ay, inak man kasarita ni Anton. Amangan mat no agkon-kontrol ti asawa na. Apay akayat da kami akasarita, nanang. Apay ngay ngaging gaita. Katawan pa'y anak kiyaw. Awan mat maaramidan mi, nanang. Oray kayat mi kuma, no awan mat nga rod. Amangan mat no daw o saram. Iso asaan kang agsikaw, sika, Marisa. Awan, nanang. Apay ko mga aramidak ti kasta. Una, takayat mo at ti anak mo laeng ti pakaipayan ti atensyon. Ay, awan kasta panunot ko, nanang. No awan kasta panunot mo, agpa-check up kayo nga road iti anak ko. Tapno amuyo ti makagapaw, no apay ngaging gaita, kat di ka pailagsikaw. Ala, wanen, nanang. Agpa-check up kami. Tapno saan yu apagat atapan ti asawak. Nay, apay anak ko, may ka anak ko. Siyak ti adda problema na, nanang. Ang mga nusan kami amaadaan iti anak ni Marisa. Ha? Awan ka din, ti solusyon na. Awan, nanang. Ay, unay mo't agas-gasap mon, anak ko. Saan ka maadaan iti anak? At least, napadasak tinagbaling nga ama, babaan kan ni Bea. Anak, Sige, nanang. Imbagak laang ti resulta ti panagpadoktor mi. Tapno saan yun apagat atapan ti asawa. lakay. Kaamambaw kaners gayam ti kurso jay anak ni Marisa. Nakalpas gayam ang ket addaitan ijay abroad. Wala tasaan kamit ngamin nga interesado kadakwada. Isungawan na mau may papan iti anak ni Marisa. Ay, amom lakay. Maasiak iti anak ta. Saan naan apadasan tinaadaan iti anak. Himbag laeng tada ni Bea nga imbilang na nga anak. Isumot lagayam ana itumpong iti babaeng addan anak na. Tagayam saan na makaputot. Ay, kaya't ko makasarita ni Marisa lakay. Agkidawak iti pamakawan kenkwana. Apay anak ka umay kayo, nanang. Awan ni Anton ita. Napanan na balasang ko. Napan na inruar ti pao iti anak mi, nanang. Ay, kasta ka day. Marisa, balasang ko. Nakaumayak. Takayat ko ti agkidaw iti pamakawan kan ka. Para iti anya, nanang. Para iti amin abasol ko. Ti anak ko gayam ti adda diferensya na. Ngam pinabasol ka.
Saan ka amaawat ang manukang tada anak mo? Ngamit napadasan ti anak ko, tinagbalin nga ama, babaan iti anak mo. Agyam anak, palasang ka, tadimteng ka itibiyag ti anak ko. Agyam anak nanang, numaawat dakmatlaangan ang manugang. Ay ayatak unay ti anak yo. Iso asa anak ang nagimula iti sakit tinakam kada kayo. Agyam anak, numapakawan na kanak ko. Nalagaan itan ti barukong ko. Saan akas itinapalabas? Ama kun konsensya gapo iti trato ken ka. Ita, ti paikit din anak ni Marisa ti makatultulong kada kami iti financial, Mr. Lonely. Mababainak tunggal malagip ko ti inararamid ko iti kalabas. To'y pagayam mo, Anita. Anita, pagayam ko, iti da ito apakasaritaam, ti makunak, saan tayo ang maibaga, no asino ti makatulong kada tayo, iti masakbayan. Isong agbalin tayo anasayaat, kadagiti tao, iti aglawlaw tayo. Nang runa, no awan matdakes nga aramiden da kada tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Anita, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paglay, musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Na imbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga April. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nakaamiris ni nanang ko, idinaamuan na ti agpayso. May papan iti lalaki, akayat na nga ipaasawa kanyak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni April. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agyamanak, tasyak ti inaklon mo, April. Puray sa anak abak nang, akas ka ni Dondon. Siyak lata ti pinilim. Sikat ti kayat ko, tanasingput ka. Diyak kayat ni Dondon, tanaglastog nga agsasao. Kasla arig na gatangan na kun. Tila ang kinabaknang na tisang kaibagana. Angan, mas dawak, noon niya nga ti trabaho na. Diyak manam mo. Manumot nga agawid din yung lugar tayo. Isunsapay ti kayat dagiti dadakkel mo. Awan maaramidan da. Ta siyak ti makiasawa. Siyak ti agpili iti pakiasawaan. Anya? Dayje a Joey ti pinilim? Awan ti ammom. Saan mo kadi akayat ti agnamay? Kay kayat mulatan ti aggamgam mulo iti daga? Mabalin ka di, Dondon. Respetuam ko man no anya ti desisyon ko. Diyak ngamin matukod a panunuten. No anya ti kinayat mo iti dayje a Joey? Kayat mo ka di amaamuan? Sige, ibagam. Ti ugali na. Napakumbaba. Kan saan analastog akaskan ka. Anya? No kasta, baliwak ti ugali. Tapno siyak ti ayatem. Pasensya ka na. Ngam ni Joey ti ay ayatek. Ayawan mo ni April. Napanan ti utak mo, tasaan mo nga mga usaran. Uray anyat ibagbagayo nanang. Ni Joey ti ay ayatek. Iso ti kayat ko. Ugali ti nagibasarap. Saan nga estado iti panagbiag? Kay kayat mo to ti agrigreg, ha?
Saan mo't nga agrigat ni Joey, nanang? Nagagat nga agtrabaho. Apay, di mo kaya ti agnaid itinapintas abalay. Ayos kanya kung tibasit lang abalay, nanang. Tinapatag sa anak nga agbisin. Ayawan maun, di mo amo nga usaran ti utak mo. Dama ko binastad mo ni Dondon. Wen, Myra, ni Joey ti inaklon ko. Sapay ko ma, tamapansin na ko ni Dondon. Nabayagan nga agpapapansin na kan ko na. Ngam saan naksamot ako resonada. Anya? Kursonadam ni Dondon? Wan, Anya nga iti kinayat mo kon kuana? amang ano ko na asa ni Kuana ti kinayat ko. Ngam saan? Talaga at type ko ni Dondon. Kat no naglastog nga agsasaong. Amang ano kas dilaang mat ati style na. Ay, saan tayo at talaga nga agpapada iti type? No siya, pulos ajak magustuhan ti ugali na. Tatang, nanang, dumano ng da Joey inton rabii. Apay talaga ang makiasawa ka na ya, anak ka. Wen tatang. Day tamot lang titurong na. Saan ka di? Nuli na laing mo kumatinagpilay. Sigurado abongga ti kasar mo. At day ta kayo manan, nanang. Mabalin ka di? Saan yun asang kaulit day ta? Marangrang akong amang dengdengag. Agpaisaw ti ko na ti anak mau. Apay ngamin asikat ti agpili aya. Ket saan nga ron akayat ti anak mo ni Dundaw. Awan katam muna. Na, Gusto ko man, nanang. Awatan niyo latan ni Joey akas manugang. Saan man anabak nang ngam nasing patmat. Kan narespeto kada kayo. Nukasta, natulagan ti kalay sayo? Wen, Myra. Si kanto ti may nga abay, ha? Katuan kayat ko launay dayta. Aywan gayam. Ada ibagak. Pinasyar na ko ni Dondon. Agar-aram kanya. Kinunana, nga awanan ti pag-asa na kan ka. Kat? Anyat plano? Saan ko pa asinungbatan? Ngam saan ko naparigatan? Sungbatak tumatlaan. Ay, sapay ko ma. Tasaan kanto nga agbabawi, Myra. Apay ko mga agbabawi ak ngay. Ket ay atakmat. Sa bagay, angam, naglastog mat. Nagmaditi ugali na. kita, isalsala nga agpaiso ni Dondon ni Mayra. Talaga nga ro nga agar-aram iti gayem mo. Bay amlat ta itan. Makaamumat ni Myra. Binagakmatan. Ngam awan mat ti danggan na. Kaya ablatan na. Anyat amo tayo. Amangan mo nasingpot to ni Dondon kan kuana. Di nasayat no kasta. April, saan kan tunga tangag babawi? Anak ikalay sa kanya. Ure marigriga taklahan. Saan? Ti agsalukat ta tapno bumaknang ta. Ag tinulong ta nga agtrabaho. Amo, saan kong apalan ti kinabak na ti padak a tao? Agyaman na nga, takas tati ka panunutan. Sana ka nagkamali. Asika ti pinili. Amom ka di ti tama. Sumarunumat ka nun damay raken Dondon nga kasar. Kasta ka di, nanang? Ay kat nasaya at ano ikasar ni Dondon ni Myra. Sigurado ang nagmayat to tibiyag ni Myra. Saan akasken ka nga agam-gam mulo iti daga, kas kada agat baboy. At dayta kayo manan, nanang. Uray agat baboyak tapag bambanugak mo ti kwarta maiga ma. Awan kat panunot mo Imbag jay gayem mo, tamo na nga usaran ti utak na. Mairanod to pay kitdi dagiti naganak ni Myra, tada nga rod mabalin ni Dondon. Naimbag ta na sabat ka, gayam. Apay ka di. Natulag matanti kasarmi ka ni Dondon. Awisin kayo kumaka ni Joey at dumaray. Wan
Umay kaminto. Agyaman nak, ha? Kat, kumusta nga iti ugali ni Dondon? Nasayat ka di matlaang? Nasingpat mat. Manipod sinong batak. Awan pa'y mat impakita na ang madi nga ugali na. Dayjay lang ang takanayon ti kaawan na. Kat no damagak, ibaga na at trabaho na ti papapanan na. Ay kat, nasayat nga rudan no nasingpat. Kanti importante, ikasar na ka. Bakit? Amang ano jak makadara iti kasar ni Mayra? Adut ikam kamakam ko at trabaho. Dakailat tanti mapan. Ayabam ni nanang ta iso ti kadwam. Uray sa anak maten nga rod at dumaray. Ay, nagadun tumanen asaon ni nanang. Diyak kayat nga iso ti kadwak amapan. Kababayan iti gayem mo Iso pa iti abay mo iti nagkasar ta. Ita, di ka dumaray iti kasar na. Ay, wen gayam anya. Alaman langan. Ano saklangan ti bagamanan ni nanang? No, apay mo't ngamin nga aging ka ita. Adayo tirik na ni nanang mo kanyak. Imbag pa'y ni tatang. Tanasingpet, kan man nakawat. Day tangarod mo ti jak maawatan ka ni nanang. No apay akas jay mo ti ugali na. Talaga ang nagbongga ti kasar ni Mayra. Kita ang ti dekorasyon da, nakapimpintas. Kan kita ang tibado na, madlaw-lawnay ang inginaan. No ikomparap, itibadom iti nagkasar ka. Sika kumati adda iti saad ni Mayra ita, no kinayat mo ni Dondon. Nanang, anya ka diti imayan tayo ditoy. Ikumparayo ti kasar ko, iti kasar ni Mayra? Ibagbagaklaan, tapno makaabiris ka abido ti pinilim anak asawan. Ibagakmet kada kayo, nanang. Sa anak to apulos nga agbabawi anak ikasar ka ni Joe. Kontento ak iti panagbiag ko ita. Gaputa sa anak akas kada kayo ama nagapan. Kay, Amin mo't din akaaruba tayo kat apalan nyo. apay nga rod makaungat ka ngay. Makauma kayo mo't ngaminan, nanang. Di kay agsardem iti kasta nga ibagbagayo. Oh, adto'y tinaglakwa kadagiti mula ta bakit? Inayon mo iti urnong ta, Nagadumot da ito yan, lakay. Numalakok mo't dagiti baboy ko. Ay na, dakkel ton ti urnong ta. Di na saat. May patakder tanton ti plano ta abalay. Tapno sa nakalkalapaw to'y balay ta. Ay na, kamaudyanan na. Masukatan ton ti balay ta. Una, naskan ang makabalaytan. Sakbay ngagsikog ka. Tapno, addan to napintas abalay. Sakbay ngagpasngay ka. Bakit? Tatang, umayak man. Day, nakaumay ka mait, balasang kaw. Umay kayo ikan iti sidaan nyo kaninanang. Ay. Nagparte kami ngamin iti baboy. Ay, naglako kayo iti babaw. Wan tatang. Ay, ayat gayam ni nanang. Ay, napan nakiusyuso. Adda ka nung amin barbaro alugan da Mayra. Kasta unay man nga apal nan. Ay, anya lakit din ni nanang aya. Ala, mapanak nga rudan tatang. Amangan no maabutan nak dito ni nanang. Kati man la maibagbaganan. Kasla ni Mayra ti masabat ko. Ang apay ang nakadalungdong. Saan mat asigod akas ta? Mayra! Apay akas labab bungam tarupam? Sikamat gayam. Pasensyakan, di ka nabigbig. Talagang ababong tirupak. Apay mat? Kita am tinamayan ni Dondon itirupak. Apay akinabil na ka. Ay, grabe mo tinamayan na kan ka. Tsaka mo, ngam na pudot ti ulo na si Mangpat. Nagapa kami. Tadwa Domingo asa na si Mang Sangpat. Dinamag ko no sa dino tinapanan na. Kunana at trabaho. Ngam atap kong adda babae na. Ay, sus. Rumwaran ti pudno nga ugali ti asawa, Mayra.
Mabutbuteng ak paikit din. Ang mga numalawanan nak ang mapatay ti asawak. Di, itapay laeng, agdarong kan. Jakmat kayat ang mabalot ni Dondon. Ikakpay iti may sagundaway na. Amom kadila kay. Nasabat ko ni Mayra. Kinabil ka nun ni Dondon. Grabe, tinamayan na itirupa ni Mayra. Anya? Apay ngay? Nagapada, taatapon ni Mayra nga da babae na. Ay, kasi matigaya mo no kasta, bakit? Imbagak nga rog nga agdarom, ngam ay ayatan na ti asawa na. Saan na kano akayat ang mabalod ni Dondon? Ay, rum-rumuaran ti madi nga ugali ni Dondon. Adala nga raw din babae na, agkabil pa'y. Taplaang matkit din ni Mayra nga da babae na. Saan pa'y anapanaknakan? Uwi na. Apay asan na nagawin iti 2 Domingo? Dayta, ti saan tayo nga ammo? Nadamag mo ka dain nga dabaro alugan da Mayra. Apay nanang, ibagayo manen asyak kumat at dalugan na ita? Amuyo ka di nga inaramid ni Dondon a panching bag ti rupa ti asawa na? Ay, syak kumaita ti adu ti kamuul ti rupa na no nakiasawa ak iti day ti adondon. Asino ma tinangibagakan kay ti dayta? Ni Mayra a mismo, nanang. Saan at chismis? Nasabat ko ni Mayra kat puro kamuul ti rupa na. Permi nga rod ama asyanak kan ko na. Amangan mo't nadabasol na. Ay, kastapay lang ti bagayo. Amangan mat nun ni Dondon ti ada babae na. Doang amin a Domingo, asaan ka no anagaw-awid? Saan mo nga amaw no anya ti agpaisaw? Ta saan mo mat anangag ti side ni Dondown? Amangan mat no ti gayem mo ti adabasol na. Ay, talaga mo't apirmi ti panangisakit yu kan ni Dondon, nanang. Gapo ka di, tabak nang? Saan nga iti dayta? Ang adamot kin ni Mayra? Saan nga min arumbang agaramid iti saan akayat ti asawa na tapno saan amakabel? Nanang, nangagyumot siguro ti damag iti radyo. At dagayam sindikato ang nakikapengan ni Dondon. Illegal ti araramidan da. Panagkarnap iti lugan. Kat ita, ay nagpatinggan ti kinadakas da. Tanatiliwdan. Ay, pakawanan na kanak ko. Jak impagarop ang nagtaod gayam iti dakas ti kinabak ng ni Dondon. Imbaglakit din, ta saan nga iso tinakiasawaam. Makita yu ti sasaadan ni Mayra ita? Siyak kuma ti adda iti sasaadan na no ni Dondon ti pinili. Hun nga rudanak ko. Ay, sapay damag kung agdadagsin ti gayam mo. Ha? Ay, kaasimot ni Mayra no kasta. Mapanak to ijabalayda. Tainak andingayan ti gayam ko. Ita, saanen as sumanao ni nanang ko, Mr. Lonely. Maasi pa yan iti kasasaad ti gayam ko. Gapo tadandanin agpasngay, ngem si babalod ti asawa na. Daytoy man ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, April. April pagayam ko, agyaman nakiting ka pa ng ibinglay ti pakasaritaam. Kaya't ti makunak, amin adakes nga aramid at dapagpatinggan. Iso apilyen tayo kumalatta ti agbalin anasayaat. Tapno awan ti pagparikutan iti udi na. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan nga April. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.